Hola de nuevo con ustedes para traer el último tutorial que teníamos pendiente acerca de cómo limpiar nuestra tina de la lavadora LG con el producto del Dr. Beckman. Ese producto es en polvo, existe otro comercial que es en líquido. La primera vez que yo utilizo este, así que vamos a ver qué tal resulta. Lo primero que se tiene que hacer es retirar los filtros, dos de ellos a los costados de la tina, y retirar toda la pelusa que existe en ellas. Aquí podemos ver que este filtro está un poco sucio. Lo tenemos más limpio de cómo lo sacamos. Y tenemos que hacer lo mismo con el otro. Aquí tenemos el otro filtro que hemos limpiado. Y comenzamos con nuestro ciclo de lavado de limpieza de la tina. Entonces presionamos el botón de encendido. Nos vamos a la opción de limpieza de tina, que es esta última en la línea de programa 2. Y vemos automáticamente nos ha seleccionado la opción de llenarlo totalmente y con agua fría. Esta parte de aquí es importante porque nosotros vamos a utilizar agua caliente junto con el producto del Dr. Beckman para poder hacer una limpieza un poco más profunda de esta unidad. Entonces tenemos que pasarla directamente a agua caliente. Y no nos deja. Como el mismo programa de la lavadora no nos deja realizar la limpieza de la tina con agua caliente, vamos a tener que hacer una pequeña modificación. Entonces nosotros encendemos nuestra lavadora, lo ponemos al nivel 6, presionamos dos veces para que se habilite la opción de caliente y empezamos el llenado de la tina. No les había mencionado, pero es importante mantener para esta opción que no tenga absolutamente nada de ropa. Vemos que aquí se empieza ya a llenar con nuestra agua caliente que le hemos seleccionado. Es importante utilizar el agua caliente para que todo lo que viene siendo esos residuos de detergente y suavizante que están depositados alrededor de nuestra tina puedan despegarse con la ayuda del producto de Dr. Beckman. Una vez que la tengamos aproximadamente a la mitad, vamos a vertir nuestro producto, esperar a que llene hasta el final. Si vemos que nuestra lavadora, después de hacer este procedimiento, sigue teniendo problemas de mal olor o de olor húmedo, tenemos que realizar este procedimiento una vez cada semana por 3 semanas y después hacerlo mensualmente, que esto es lo que se recomienda. Entonces procederemos a vertir nuestro producto. Mientras se llene, como pueden ver, es polvo, y nosotros procedemos a vertir todo esto en nuestra tina. Una vez que tengamos llena nuestra tina, vamos a proceder a apagar nuestra lavadora, volverla a encender. En la segunda línea de programa 2 seleccionar limpieza de tina, nos va a seleccionar que está en 6 y que en agua fría, pero en agua fría no la vamos a utilizar porque tenemos nuestra tina ya llena con agua caliente a 60 grados. Presionamos play. Este durará 2 horas y veremos cuál es el siguiente paso que tomará nuestra lavadora. Como vemos, ha empezado a hacer el ciclo de limpieza y nos queda 1 hora 50 minutos para que termine. Vemos que al minuto 25 ha empezado a hacer la función de drenar. Vemos que aquí está ya por concluir nuestra limpieza de tina. Entonces, para resumir, lo que hicimos fue llenarla hasta tope con agua caliente en un programa normal. Una vez que había terminado de llenar con agua caliente, reiniciamos nuestra lavadora, lo ponemos en el modo de limpieza de la tina,
ponemos play y hacemos que todo vaya conforme la máquina vaya haciendo el proceso. Entonces, dos cosas ya ahorita que esto está acabando, tres, disculpen, es el manual recomienda hacer un uso final de los filtros otra vez, por si todo ese desprendimiento de escamas que hubo alrededor de nuestra tina tal vez se hayan puesto en esa parte de abajo. Dos, no se les olvide quitar la parte de filtro que está al lado de a derecha, si no mal recuerdo, de la manguera de desagüe. Es importante limpiar ese filtro también. Y por último, con un paño de papel o un paño de tela, limpiar muy bien el tambor alrededor para limpiar todos los residuos que hayan podido quedar. No sé si si la cámara lo llegue a captar, pero hay mucho residuo de nuestro polvo que le habíamos vertido anteriormente. Y bueno, hasta aquí este tutorial, espero les haya gustado. Si desean ver más tutoriales de otro tipo de cosas, por favor suscríbanse.